Aysel İnegöl Doğan Fen Lisesi ve Anadolu Lisesi Müdürüyüm. Biz 21. yüzyıl gençleri yetiştirmek için varız. Bu süreçte bireysel farklılıkların önemine inanıyoruz. Ayrıca yaparak, yaşayarak öğrenmenin etkisini biliyoruz. Ayrıca sivil toplum kuruluşları ile okulun işbirliğinin etkisi yadsınamaz. Bu süreçte Yenişehir Şubesi Atatürkçü Düşünce Derneği'ni ziyaret ettik. Ve güzel bir gelişme yaşadık. Dernek üyelerine %20 indirim sağlayacak bir protokol imzaladık. Bizler hakkında daha detaylı bilgi almak için bizimle doğrudan iletişime geçebilirsiniz. Ayrıca sosyal medya hesaplarımızı ziyaret edebilirsiniz.